Әгәр ҙә балалар мәҙәниәтле булып үҫһен тиһәгеҙ, театр донъяһы, музей менән таныштырырға ашығығыҙ тиҙәр. Дәррәү атлап, йөҙҙәренән йылмайыу китмәгән был ҡыҙҙар-малайҙарҙың музейға тәүге килеүе түгел. Фатима Мостафина исемендәге 20-нсе ҡала башҡорт гимназияһы уҡыусылары улар. Беҙ Мәжит Ғафуриның ҡасандыр йәшәгән урынына килдек. Беҙ Мәжит Ғафури тураһында күп мәғлүмәттәр белдек. Яңы экспонаттар белдем һәм уның яҙыуҙарын киноға төшөрәләр, кинотеатрҙарҙа күрәтәләр. Мин Мәжит Ғафуриның шиғырҙарын беләм. Ҡыҙҙар-малайҙар башҡорт яҙыусыһы, халыҡ шағиры Мәжит Ғафуриҙың өйөн рәхәтләнеп ҡараны. Ул сейәһаған самауыры, ултырғысы, һәммәһе лә тейелмәйенсә һаҡланған. Музейҙа йөрөйөм тип түгел, яҙыусы әле генә сығып киткән кеүек хис биләй. Был музейҙа беренсе тапҡыр ҡайтҡас мин әтайға сәйгә һөйләйем. Бында бик ҡыҙыҡ булды. Дуҫтар, ә һеҙ ҡайһы музейға барғанығыҙ булды? Ниндәй шәп экспонат менән таныштығыҙ? Беҙгә фото йә видеоларығыҙҙы ебәрегеҙ. Рәзилә Салауатова, Александр Лысенко, Тау-Тау хәбәр өсөн.